Ma bi xêr, merheba, merheba, ma bi xêr. Ez kuna program, yo ra ginen er, bacê hema ez newe ra kuna de, yen. Şima yê sekin, keyf hal, zehmet, şima yê tede? Şima rê sifte yo kelam akir. Kelamê mi o yo embaz wende, ez ey ra şima dest pê bikir. Ez bîya tu, ez bîya tu, gêrina xu. Gilo nasê xu çem Firadit, şîp Dicledit, gêrina xu. Gilo nasê xu çem Firadit, şîp Dicledit, gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu, gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu, gêrina xu. Heton mi xu dî ez kota erê, ê waxt di hin bê besa ma cîrê. Heton mi xu dî ez kota erê, ê waxt di hin bê besa ma cîrê. Ê waxt di hin bê besa ma cîrê. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu, gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu, gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu, gêrina xu. Ez bîya tu, ez bîya tu, ez bîya tu. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti, geyrina xwu. Heto mi ti dî, hetonê mi ti dî ez gêrya xwu. Embazên, şima xeyr û selamet amê, sêr sare û sêr çimona amê. Şima sekenî, keyf şima hê tê, hal û wezîyeto şima hê tê, sinî beno, sinî şeno, aşmê zimistona verîn amê, aşmê zimistona verîn ra tayîn mend, aşmê gahon iz ha yîna welat mad, welat mad daron pel wirde wirde kerd û zer, pel az giler, dar az giler, dar û mazyer, dar welat ma, yabonê ma, xwezayê ma zazon pel kerd û zer, wirde wirde rişneno xwu bin, wirde wirde beno çi, ma vatên, şima zon ben şakîl, şakîl. Wirde wirde erd bir xwu bin rişna, pel bû şakîl, pel, pel daron, kueno mon herd, erd û aw wirde wirde newi ra erd seben, tor erda kueno tiyemon, ben yona cis çî. Ben zimiston, zimiston, zimiston iz welat ma di weş, kuey ma bên sipî, bên sipî, bên sê kilayê deşton, benî rind. Beno serd, yo bini beno çile, yo bini beno siqem, ona qede cuyayîş iz dewam ken. Belê, Diyarbekir ra, yonskî Amed ra, di milet ona qede name non pa, Diyarbekir, Amed ra silam, kilam, ma bi xêr, wext şima, dêm şima, her wext şima weş ib, silamet ib, xêr ib. Şima se kenî, se nikenî, çi kenî, çi nikenî, çi esto, çi çîn o, şima zî vajê. Şima kom biwazê, no program id vajê Macir Cîran, ma zî hes kên biyerê program. Kerem ke, biyerê. Komok telefon yi mi di est, ez cir link şawen. Komok telefon yi mi di çin o se, binê zehmet ama Messenger ez eşken cir vînirê, awk embaz min o eşken biyer no program. Şima onîyen ez hol a, selamet a, veng mi leqeno. Yo caw geza tê, caw xwero gird a, veng mi tipya çî ben. Mir zelal yen yanî, aw xido. Belê, embazê, Diyarbekir id êr binê horbilek ib, horbilek. Horbilek şima zon çi? Parçalı bulutlu yanî. Hewa va horbilek ib. Şilî variş çinê ib, yo binê kuyon de vor gureta, belî yo, hewa binê seqem ib, yo binê ona serdin ib. Ez şiya mi hazirê Gaxan, şima zon ma destûr guretib, ez şiya sêr çiyon vineta, sêr arşîfon, pankarton, bîleton, dawetîyon, inî ser vineta, xeylek çî qeyd bi, ruej bad bazar, inî şên ma vaj çi şên basi. 10000 bildirî hazir kerd. Inî 10000 bildirîyon hem zon ma Zazakî nusya, hem iz Tirkî nusya. Tor adreson o, tor senetkarê ki benî tor program, tor fotoğrafon ey teyîna û nameyîna. Per bîna zî mi çand însanê ma de nişta ro qise kerd, semêd Gaxan. Yo heyecano pîl esto. Ez vajêr, eger ma ne heyecano pîl û gird, yo binê beş rinda tîye hetek, ene heyecan 23 manga aşma moya ver şeno Unîversîte Dîcle de beno yo heyecanê ma pîr û pîya. Heto neke tey televîzyonê sey muhalîf ma vajê, telefon iz kerdê, wazenê ez şo bêr, ganî program iz bancê. Mi va kerem kin bêrê, saro çimo ser yê, ma zî nêwazên. Înşallah her çî beno hol. Ez ê bon kom embaz estî, ma xêr ameyî şîn bikir. Furkan Şeker, şar Diyarbekir o. Ma sîyer ken, ew xwu Unîversîte Dîcle do. Ez Furkan id Unîversîte Dîcle nişta ro, Furkan zî e roca ki mi newi dilekçe da, semê îzîna e roc iz ma yo bîn dî, e roca ki îzin vîca, e roc iz ma pîya nişt ro, çay şimit, muhabet kerd, a oca wonen Dîcle dir. Embazê sey yê 20 heb estî, hanîk embazê ki wendoxe kên uca de, hey qal qalê Unîversîte Dîcle, qal qalê Gaxan a, pîr û kal. Furkan ti xêr amê, çimo ser. Îsmaîl Sarı, dewij min o ercîyaye, qîmetgiran, haw Antalya ra ma sîyer ken. Koma go cê tuya Îsmaîl, selam û kilam. Yo ra aş cuwa pê, eger Huma îzin bidir, ez ti pîya yen ma bîn vînên tîrve. Çi ez çi çi. Embazêk tîya nuşte, hanî von ya, yorum bikirse, îtya ra ez nêşkena bide ekran. Gaxan TV de sîyer bikirse, nuşteyîn eşkena bidir ekran. En az ona qidîyo xeber bidir şima, komo ku Gaxan TV YouTube aza nîyo, bibi aza. Uca ra şima eşkên ganî sêr bikir, nuştê şima zî bîyêr ekran. Fatih Güney, Fatih Güney, ez rind zono ke xalon moy mi ra, Sarconij. Fatih, tey ça ra ma sêr kên, ti xêr amê, sar û çimon ser amê, tey komca binusir. Ehmed Sarı, Ehmed Sarı, dewij ma zî est, ama ne Ehmed Sarı, ez texmîn ken İzmir nişen ro, herhalde Sarconij nîyo. Komca ro se, sar û çimon ser amo, Ehmed Sarı, şonê tu xêr. Abdullah Narin hem îlimdar o, însano zerrê Sarconî, zerrê miletê Zazonî de yo însano kamil o, xoca o, şaîrê ma Zazon o. Şonê tu weş ib, Abdullah Narin Xoca, ti xêr amê çimon ser. Ma zî hol ê, Abdullah Narin Xoca, şima hol bî se ma zî hol ê. Selam û kilam. Fatma Dalgıç, anika ma Ewropa ra sêr kena. Fatma alwaza ercîyaye, selam û kilam, ti xêr ameya, ma bi xêr. Kam cey tu de bo, selamê ma estî. Selam Diyarbekir ra, Amed ra estî. Muhammed Akdağ, tu ça ra ma sêr kenê? Akdağ ma Sarcon estî. Ti Akdağê ma Sarcon nîyo, somna cerê nizona. Ti xêr amê, sar û çimon mi ser amê. Kazım Özcan, ez xelet nêbi ku Zazayê ma yê Sêwas o, ez xelet nêbi se. Kazım Özcan, ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Embazê ki von iyi akşamlar, şima eşkên, hetonê eşkên binusên zon ma Zazakî vac, şon tu weş ib, şonê tu weş bo. Aw de vacêre dahana rind beno. Ez zanebeyê programan hetonê mi dest kerd nuşton Zazakî keno. Çunkî ma yo hîkaye ma esta zonê ma. Eger ini zonid ma dawe kên se, ma gereke dawe nî zon kên, ma gerek binus Zazakî, biwon Zazakî, qise û qal bik Zazakî. Ti xêr amê. Ali Haydar Çatakçı Xoca, haw ma İsveç ra sêr ken. Selam û kilam, ma bi xêr. Ti xêr amê, selamet amê, selam û kilam kamî cê tu de bi. Mehmet Çakabay, Mehmet Çakabay ki dezon ma ra, Çolîg ra, dezon ma o, eşîrê ma ya verîn Bekron ra o. Mehmet Çakabay, ti xêr amê, ambazo ercîyaye. Kazım Koçak, Kazım Koçak, qedog ez zona, ma yo re pîya nuştib, Çolîg ra o. Ew Çolîg ra ma sêr ken. Kazım Koçak, ambazo ercîyayî, delal, şîrin, ti xêr amê, sar û çimon mi ser amê. Said Avcı, Said Avcı nuseno, ambazê pelê min ê, pelê min o, mi teqîb ken, ez ey teqîb ken, nuştonê rindon, delalon nusen. Said Avcı Xoca, şewê to zî xeyr bo, ti xêr amê, çimon ser, tey kom ca, kom o cey tu ya, selam û kilam ey rî. Yılmaz Kanat Xoca, Yılmaz Kanat Xoca hem mehlem o, musyer o. Hem serkar û xebatê zonê Zazakî, zon ma Zazakî xebat o, waneno û haw sekeno, kar û xebatî dewam keno, tarîxê Zazon ser ardoxê yê estê, kitab xeftîyeno, kitabî înşallah newe ra vijyen, nizdîyon ra vijyeno. Yılmaz Kanat Xoca, ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Eynî wext iz Yılmaz Xoca pêserokê Zaza û Zazakî pê mi esta, şima vînên, aka itya da. A tiya da. Tirkî vonî îmtîyaz, wayerê îmtîyazî ci yo. Yılmaz Kanat Xoca, ti xêr amê, sar û çimon ser. Abdullah Narin Xoca, ti, Yusuf Sarı, dewij mi, xoca û ercîyaye xêr amo. Şima ez vacêr sinîn, ina rey kadroyê ki vijên sanayê Gaxan, şewê Gaxan vêşî zaf nîyê. Çunkî eya rey tercumeyok mi cuyeya, zaf kadroyê ki şaîr amebî, zaf wext guret program id. Uca eya salon, salonê çî, Pîr Sultan Abdal salonî, ey embaz Serkalê e salonî zî Zazay bî, Erzirgan ra bî, yo zî Dêrsim ra. Yo bine waxt da ma, hanî van, normal dî. No semeda ine Gaxan id kadroyê senatkar, di heb kilamwan, dêrwanê, jo zî tîyatro şarê Bîngol o. Yo zî Îsmaîl Baytemur Îtalya ra yeno, honc waşt bîyer yeno, çimon ser yen. Fahri Ergun Xoca, Husên Duman Xoca, aw zî sêr Gaxon, mehne Gaxon id vateyî estî qise ken, ez akerdişê şewê Gaxon keno. Emrullah Xoca esto, aw zî yo vistonekî woneno. Sobna meymanê ma, ma pîrû dernegên Zazon dawet kerdê. Ey zî bêriz heqî wextê vatê eynî zî ma ca donê ci. Ama sobna sey şima xoceyê ma yê ercîyayî û qedirgiran, pîlê ma, şima kom e roj bêrê ci, guerê mecal hem ma eşkên vate bidi şima, heq vate bidi şima yo şîrê xo zî biwanir, şima bêr, şima zaf rind kê. Şima sey sêrwon iz bêrê, şima sobna sarê ma ser yên, ama guerê program ma eşkên heqê vate û şima şîrî biwan miletê ma ri ma donê, ez ê vacir. Xêr amê saro çimon ser. Mahmut Kurtal, dostum, bu size yönelik Türkçe söyleyeyim. Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz Mahmut Kurtal. Hoca, ben geçen gün size yazdım. Geri dönüş yapmanızı beklerim. Biliyorsunuz 2021'de yaptığımız Antalya'daki Gaxan etkinliği, ikincisini Elazığ'da planlamıştık. Yoğun kar tipi, o sene çok kar yağıyordu. Onu iptal etmek zorunda kaldık ama bu yılki Gaxan etkinliğimiz Diyarbakır'da, Diyarbakır. Diyarbakır Zazaların merkezi, Kürtlerin ve Zazaların ortak merkezidir. Burada diyebilirim ki %60 halen Zaza yaşıyor. Bu etkinliği burada yapıyoruz. Bu kültürel etkinlik tarihimizde Gaxan'ı yaşatmak, halkımıza kazandırmak, yeni nesillere kazandırmak gerçekten herkesin, ama herkesin görevi, sırf Zazaların değil, Kürtlerin de görevi, Türklerin de görevi, burada yaşayan diğer azınlıkların da görevi. Bu kadim kültürel şenliğimizi gerçekten başka halklar farklı şekilde yorumlayıp kutluyorlarken bu 21. yüzyılda biz bunu yavaş yavaş terk etmişiz. Bunu yeniden canlandırmak istiyoruz. İmkanlarımız el verdikçe gelecek yıllarda bütün Zaza merkezlerinde, hatta köylerinde, kasabalarında aynı günler olmasa takip eden günlerde böyle etkinlikler düzenlemeye devam edeceğiz. Hoş gelmişsiniz Mahmut Kurtal Hoca, sefalar getirmişsin. Hayrettin Altun, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Şiyarê Şar, ti xêr amê, saro çimon ser, tera hetonê cawk ti tedê, selam û kilam, ez van ti zey Îsveç tê xelet nêbse, ti amê bê akerdê, pêkarê Diyarbek dernegê zî ma tiya piya, çond roj piya, non aw werdê, ti zo xuerto zaf erciyayê delalê, komo cê tu do, selam û kilama în ri zî. Zeynep, Zeynep Çetinkaya, ti xeyr ameya, weya erciyaye, delal, saro çimon ma ser ameya. Zeynep zaf erciyaye. Zeynep şina ça zonê ma stor xu bena uca. Zeynep şuer Gimgimi zî zonê ma cuyîna. Xesxane di gurîna zonê ma cuyîna. Kîye di zonê ma cuyena. Nusina, tîyatro kena têna. O zaf erciyaye. Zeynep nizdî ra mi êr tor Necde qise kerdê. Înşallah şima yo wext bidê, şima bên mêmon programe ganî. Ez hes keno şima Gimgim id Gaxan sinî bimbarek kerdênê, şima ra person bikê, şima cewab bidê. Zeynep, ti xeyr ameya, saro çimon ser ameya Zeynep. Hesen Aydin. Hesen Aydin ke xalon pî mi ra Yexir o. Hanuk ma Almanya ra sîyer ke. Hesen, ti xêr amê, emser ti amê Antalya ma yo bîn dî, ti sinîn, selamet, keyf tu hol, ti xêr amê. Hesen Kurnaz, ambazo ercayê şar Ezirgan. Anuk Ankara ra ma sêr kerd. Tîya ra heton sifte Ankara, tepîya Ezirgan. Hesen, ez wextono ki qic bîya, pê astuar xo sûr amên Ezirgan, mi pendîr ruetên ha welat çimat. Ti xêr amê, saro çimon ser amê, Hesen bira. Xeyasettin Turgut, Qeylix ra o ma sêr kerd, Qeylix. Qeylixij o. Qeylixij kiştê Sarcon a. Cuwa ver erd Sarcon bi, kê kalko mi şînon, ruet şima, şima Qeylix id bî do. Ti xêr amê, saro çimon ser amê. Xeyasettin, zomay, eynî wext zomay Sarcon o. Ti xêr amê Xeyasettin, çimon mi ser amê. Ramazan Ekinler, Ramazan Ekinler, şar kom ca yo, ti eşkên binus, ez nizona. Ramazan Ekinler bira, ti zaf xêr amê, saro çimon ser amê. Sobna kom, belê, belê, belê. Mahmut Kurtal von, hoş bulduk keke. İsmail Baytemur, İsmail Baytemur, ina şew di zî, şewê Diyarbekir di zî, şewê Amed di zî, şewê Gaxan di, sey yo şaîr yeno tîya, firen, firen, firen çî ra, komca ra? Îtalya ra firen, yen welat, beno tor Gaxan, vejyen sahne. İsmail Baytemur, pê ked û rencê xo ya yen. Xêr yen, bi zerr û can yen, çimon ser yen. İsmail Baytemur o tîya, ti xêr amê bira. Şewê tu zî xêr. Süleyman Ertuğrul zonê ma di kedkaro pîl o. Emrê xo zî xeylek ver şîyo. Süleyman Ertuğrul Xoca şima zon zerrvîşe yo û însano sey yi heqeten ez kî demokrat, sey yi însano ku mileyim kêm î yanî. Hem zonayê xo de mileyim o, hem nizdîbî roniştiş û wiriştê xo de mileyim o. Süleyman Ertuğrul Xoca û ercê, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Keremek bîyê, 23 aşmir, keremek bîyê ti şeref don. Heqeten ez kadroyê ma zaf dîreyî, kadro ku zon xo ser hes ken, nusen, wonen, meraq ken, zerrê xo don ci, wext xo don ci zaf î. Ni semeda mesela mumkin nîyo ki ma pîrû kadron yo ca di vejî sahne. Înşallah pê îzin û may, pê quwet çimaya, pê karê xebatê ambazona, ambazonê duriston, welatheskerdoxona, xebatê ma na ra tipîya ver şina, ver şina, ver şina, ver şina. Ma her ser Gaxon id no dest cêyon id bikir ki ma hem beş senetkaronê xo yê mehelî, hem şaîronê xo, hem nuştoxonê xo biyarê pîye het. Pîyer pîya yo ca di belkî ma neşkên vej sahne, ama pîyer pîya yo program belkî mecal, wext ci ra nêmoneno, ama ma eger dest bid pîye ra, ma pîya bî, yo organîzasyono welatheskerdoxî bi se, ma zaf çî kenî. Ma hema erd xo de cuyênî. Ti xêr amê, saro çimon ser amê, selam tu, kilam tu, saro çimon mi ser. Mahmut Kurtal diyor, evet keke yazmışsın, biraz sağlık sorunlarım var, sizi özelden arayacağım. Mahmut Kurtal, ben zaten hiç şüphem yok ki, bildim ki önemli bir iş var. Mutlaka döneceksin, buna inancım tamdı. O yüzden burada açık söyledim. Çünkü 2021'de de söylemiştiniz. Macir Ciran, bir sonraki Gaxan etkinliğinde söz ya gelirim ya da elimden ne geliyorsa onu yaparım demiştiniz. O yüzden ben sizin o samimiyetinize inandığım için size yazdım. O yüzden burada canlı olarak açıkladım, size yazmışım. Hoş gelmişsin hocam. Her zaman 24 saat benim telefonum herkese açıktır. Ama herkese, isterse hangi amaçla olursa olsun, herkese açıktır. Herkes kendi yaklaşımına göre cevap alır. Bu da ayrı bir sorun. Hoş gelmişsiniz efendim. Süleyman Ertuğrul vano, xêr mend birê mino delal. Keko delal, ti zaf ercayê, to ra ine samîmî vana. Şeref Buzukan, ti xêr amê, ça ra ma sêr kên, saro çimon ser amê. Felektun Kılıç, ti xeyr amê, sare û çimon ser amê. Belê. Belê, belê. Eke ez şima, madem ki Îsmaîl Bay Temur zawtiya, ez şima rê yo şîrê Îsmaîl Bay Temur bîya, wa ma şîrê yi guştarî bikir, şew şewê Zazona, têne qise û qal iz nêbina. Hes kena şîrê Îsmaîl Bay Temur ez ê bon kom esta tiya de. Eger ez beş vînir se, ez şima rê neşir bikir. Îsmaîl Bay Temur, Îsmaîl, ma vaj firke firke rey rey şîr nuseno, ama hela nuseno, dekerde nuseno yanî. Ey vajî rê, hela woneno zî dekerde woneno, rind woneno. Îsmaîl Bay Temur, vindir. Aha. Ez iney neşir bikir. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil, sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolek, kerd vila her yo hêtyek. Nîyabi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Ehmxêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu d. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu d. Cemed besten bêlehîf xerîbîyê xwu d. Hîşar ben talê qirikê xwu d. Sê destê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Zerguneyê xeyalon min o, zerguneyê weş von, çi rind von. Belê, Îsmaîl, bo telefon tu mi de est. Tu wazêne link bişaw. Telefon Süleyman Ertuğrul Xoce mi de est. Şima wazêne link bişaw. Embazêk telefonî mi de est. Bo binus vaj, ma wazên bî di çekon çî vajir se. Ez eşkena şima link bişaw, nere eşkera vaj. Kom somna telefon embazon mi de est se, binusên, ez şima eşkena çî bikir. Ma hê bon, ma yo binişê hê tarîx xu ya, itya vîdeo ma çi est? Ebu Bekir Pamukçu. Ebu Bekir Pamukçu serre 1946 de dewa Çermugê Budaren de amo dîna. Namê moa xo Hewa, namê pîyê xo Kemal o. Ebu Bekir 10 domonu ra jû yo. Mektevo virên, mektevo sifte dewa Çermuge Alos de wendo. Dima Erganî de kewto Dicle İlköğretmen Okulu. Dicle İlköğretmen Okulu 1964 de bas kerdo. 1964, 1966 de Uşak Karahalı de, dewa Karayakuplu de malimênî kerde. Serre 1966 amnunî, hîrê asmî, Sivas Temeltepe de eskerîya xo kerde. 1966, 1967 de Erzingan de mektevê talîmê eskerîya de malimênî kerde. 1967, 1969 di serrî dewa Geyve, Sakarya, Şehran de malimênî kerde. Na serru de dewa Karaman Derey de, Estenbol Şîle de malimênî kerde. Heto bîn ra mektevê amnonî wend, malimênîya zonê tirkî gurete. Na serru de tayê nusnu ra rîwal guret zerre, da mekeme. 1974 de hot serr û nîyem ceza hepişî gurete. Dima kî di serr û nîyem surgun kerd. Ama a serre efê 1974 vecîya, hepis ra xeleşîya. Serra 1975 de tayînê xo vecîya Pulur Yatılı İlköğretim Okulu. Tayê waxt malimênîya tirkî kerde. Na dem de TÖS de, TÖB-DER de, dima kî TYS de aza vî. Na rîwal ra polîs dayma dima vî. Werte de guretêne zerre, îşkence kerdêne. Reyê hen ke îşkence kerd, di parşuyê Ebubekirî şikitî. Mekemeyê ke verda ra, nafayê kî tayîn vet Van. Yînu zona ke werte ra danê we. Malimênî ca verdê. Êndî karê xo çîne vî. Birawunê cenîye poşt dê ci, berd Estemol. Üsküdar de çêo de qiskek kîra kerd. Ero kar fetelîya. Rozê rastê Ahmet Îsvanî ame. Beledîya de kar dî. Kutubhane de gurea. Pêt vî. Kutubhane kerd pak, xismetê rê ard ver. Dima Muza Aşîyanî de bî mudir. Muza Aşîyanî di serrî de kerd pak, arde ver. Amnonê 1980 de birayê xo, malim nustox Nedîm Dağdeviren pîya qesê xo kerd jû ke pêserokê vezê. Zonê na pêseroke tirkî, kirdasî, zazakî vo. Dima kî îngilizkî ser kerê. Yînu qerar guret hama reyna pêser nêameyî. Eskerî îdare guret xo dest, mezal ci nêda. Üsküdar de jû dukanê kitav kirtasîye kerd ra. Hama ülkücü nêverda karê bikero. Cağaloğlu de jû neşirxane kerd ra pîya. Hukmatî ret nêverda. Cencê lewe de gureyêne, rîwalê na cencî ra rozê polêşî kotî neşirxane guret berd. Xeylê waxt îşkence kerdbî. Wastêne ke ey elemanê örgütü kerê. Hama o mordemê fikirî bî, örgüt mörgüt nêzonenê. Îşkence ra ke vecîya, birayê xo kot werte, mordem dî berd Şam. Uza ra kî berd Îsveç. Îsveç de zon zagonê xo ser gurea. Ey, zono moa xo Zazakî, zono de xoser zona. Hen lehça Kirdasî nê, hama mordemunê dormî wastêne ke zonê moa xo qesey mekero, zûvî zon û zagonu rê xismete bikero. Ebubekir Pamukçu roştbero de rast o. Raa xelete ser nêşî. Îsveç de jü kitabê domonu vet. Hukmatê Îsveçî telîf da ci. Ey eve yê perru pêseroka Ayre vete. Na pêseroke 14 mor de vecîye. Dima kî Pîya vete. Pîya kî 14 mor de vecîye. Bî nêwes. Hekîmu muayene kerd, vake, rind ke qaytê ci vê, di serrî weşîya xo rameno. Hama Ebubekir nêvinet, gureya xo qefelna. Serrê 1991, asma Temmuze de şî haqîya xo. Weşîya xo de hen wastbî, dewa Budaranî de lewê mezela kalikê xo Zilfê Kemalî de da we. Nika hardê pî û kalikê xo de oroşîno ra. Rametîya Haqî şêro ci. Cayê xo roşt bo. Mordemo de pîl ke şî haqîya xo, kometa xo rê fîkirê xo, karê xo mîres verdano. Roştberê Zazau ke ameyê ra xo, zon û zagonê xo ser gureay, ma nêvînenê, dest pawo gîrê danê. Hekata Ebubekirî kî henî ya. Ey zonenê ke baro de giran kerdo poşt, teyna bî. Hetê jü ra destê dewlete ser ro bî, nêverdêne ke Zazay çimunê xo wekerê. Mecbur mend rema tever. Na kar kî eve poştîya jü örgütî ame ver. Örgütî wast ke jê yinu vo, qesê yinu vazo. Nêbî, bese nêkerd. Ey vake zonê moa mi, yinu vake nê. Peynîye de ci rê xiravînîye kerde. Veyve de dorme guret da piro. Cek day domonu ke panê bikisê. Îstasyonu de wast ke ton de verê treno erzê. Dubarayî nêmorinê ke. Ebubekir Pamukçu raye ra ver nêçarna. Ewro ke zon û zagonê xo ser ro tikeme, ewro ke yeme tîyare zon û zagonê xo ser qesey keme, xismeta virenunê ma esta. Bizonîme ke virênê virenu Ebubekir Pamukçu yo. Ma eve roştîya yinu raa xo vîneme. Mileto ke roştberê xo nas nêkeno, hona milet nîyo. Belê, milet bi roştberanê xo bena milet. Roştberên ma sey Ebubekir, sey Gaxanî Çar, sey Faruk Eren, sey vengo ku veng da ci Husênî Duman. Yanî roştberê ma roşna kenê reyerê ma. Ma zî layîqê ey în, gereka roştberîyê xo biyarê ca, kar û xebatê xo bikirê. Ew karo ku ey în sifte dest pê kerd, ma dewam bikirê. Ey în bi karê zon, zagun, kultur, nuştox, nuşte, kitab, pêserok, gramer, inî çîyan de dest pê kerd, wirde wirde kar û xebatê zonê ma Ewropa de bî, destûr guret mekteban de bêrê weçîneyîş. Sey ma vajê kî Haqî Çîmenî yên, sey Zilfî Selcan, sey Mesut Asmîn Keskîn, sey Yaşar Aratemur, zonşinasên ma. Û ew qede dewam kerd, dewam kerd, tim û tim dewam kerd, inkê zî dewam keno. Şima zonê ke inkê ma bî, yo ra bî didi, didi ra bî hîrê, çer, ponc, şeş, bî 10, 20, 30, 1000, bî 100. Inkê ma bi hezaran însan hey nusênê, her ca kuçê xo de nusênê. Pêkar, yanî kam, ma vaj dernegî bî a, Heta sîyaset iz bî a, partîyê sîyaset iz bî a. O ke ma wazên partîyê sîyaseton zî xurt bikir, lazim bikir se partîya newi zî ruenere. Ma ê kar û xebat, ina xebata xwu dest pê kera dewam kena. Ma zî gerek dewam bikir, embazên. Kamo go ina dinya semêd miletê xwu kar û xebat ken, ew bimir zî cuyayîşê ey dewam keno. Kamo semê pere û pul û nat weta kar û xebat keno, heqeten zî belkî na dinya de rind cuyeno, pê pere û pul a, belkî fors xwu erzeno nat wet der cîran xwu, embazanê xwu, bi erebeyê xwu, bi peron xwu, belkî bi kîyanê xwu, bi fabrîqanê xwu. Ema rojîna ew merdî, ew dinya xwu bedena se, tor yo çond metreyê qumaşo sipî şeno koç keno şeno dinya bîn, yo kes iz yo çeku behs ey nêken. Belkî ey semêdê miletê xwu kar bik, xebat bikir, têbigêr, hende yo nuqta, hende yo nuqta, hende yo pindik yo çî pîyeserine se, miletêk sey ma bindest, ey sebênî, ey bimir zî cuyayîşê xebat û serbestîyê şarê xwu de tim iz cuyênî. Tim xort û çênê, cinîyê newi yenê, behs xebatê eyn kenê. Senî Husênê Dûmanî tîya behsê Ebûbekirê nêmerde kerdo, aw xwu de beno. Şima wazenê çi bê? Her kes gore hedefê xwu. Ma wazên hem wexto ma cuyên, ma şarê xwu rê xizmet bikerê, hem iz ma merd zî, merdiş ma zî şarê ma rê xizmet bikero. Değerli dostlar, biz yaşarken de halkımıza, dilimize, kültürümüze sahip çıkalım. Çıkıyoruz çoğumuz. Öldükten sonra da bu hizmet devam edecek. Bak, Ebu Bekir şu an aramızda değil ama Ebu Bekir'in ilk çıkışı aramızda yaşıyor. Dolayısıyla ölürken de yaşayan insanlar var bu dünyada. İşte peygamberler böyledir, devlet adamları böyledir, büyük devlet insanları böyledir, büyük sanatçılar, şairler böyledir. Değil mi? Büyük edebiyatçılar böyledir, barışseverler böyledir. Evet, zalimlerden de bahsedilir ama kötü taraflarından bahsedilir. Dolayısıyla siz iyi yanlarınızla halkınıza ne bırakırsanız o hep yaşar. Siz ölseniz de o hep toplumunuzla birlikte var olmaya devam eder. Evet, var mısınız ölürken de yaşamayı devam etmek toplum içinde yani? Buna varsanız, buna varsak gerçekten dilimiz eriyor. Dilimizde yazalım, dilimizde okuyalım, dilimizi kendimizle birlikte her yere götürelim. Ama gittiğimiz her yere götürelim. Bu dil ancak öyle kurtulur. Gittiğimiz her yere ama, her yere. 24 saat yetmiyorsa 25 saat çalışın. 25 saat. Bu günün 24'ünü 25'e çıkar. Ancak böyle hedefe varırız. Bütün ötekilerin aydın öncüleri emekçidir. Demokrattır. Kendisi için değil, tarihi için, kendisi için değil, halkı için, kendisi için değil, toplumu için, kendisi için değil, coğrafyası için. Yani onu o tek görünürse de o bir bütün olarak toplumuyla birlikte yaşıyor. Onu hissediyor. Rüyalarında, çalışmalarında, yani bütün nefes alıp verdiğinde onu yaşıyor. Dolayısıyla bütün ezilenlerin öncüleri ancak böyle ortaya çıkıyor. Ebu Bekir de kısa yaşadı, Allah rahmet etsin. O böyle yaşadı. O yüzden bugün belki aramızda değil ama onun ruhu, onun mücadele azmi aramızdadır. Tekrar Allah rahmet etsin. İhsan, İlhan Aslan. İlhan Aslan, ambazo ku Kurd o, amo Sarcon, yo bini Zazakî musao, erey ez şiya Sêwreg tipîya me, tesadufî mi ereba û topozî nas kerd, mi ra ambazê şawit, mi qebul kerd, ew ma sêr ken tiya Diyarbekir ra, ti xeyr amê, ambazo delal, bini Zazakî zono. Belê, Abdülkadir Büyükseher, Abdülkadir Büyükseher hoca bizi izliyor. Serkalê Dernegê Zazon, Rona zî tîya Diyarbekirî de xeftîyeno. Çi dest ra yeno ono ca, embazo xoca û ercîyaye. Qedirgiran, ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Wextê Ebubekir ra nat zon ma Zazakî ser xebat da pîla gird kerda, Zaza Press. Xoca û ercîyaye. Ti xêr amê, silam û kilam. Saetê tu weş o înşallah. Ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Rêber şima Îstanbul ra ma ser ken, rêber şima ti xêr amê, sar û çimon ser amê. Birawo keko ercîyaye. Nevzat Kılıç, ti xêr amê, tera hetonê Erganî, selam û kilam, sar û çimon ser amê. Dicle Sone nika YouTube ra ma ser ken, Dicle Sone şon tu weş ib von, ma cîr cîron şon tu weş ib, Dicle Sone. Gaxan TV, risk ser ra yo bar vilik. Tom nibi, zaten hani Gaxan TV ra ma ser ken. Bira delal, sar û çimon ser. Şon tu weş ib. Embazê ki belkî nusenê, nuşteyê ne neşkena biyar ekran. Ini sîstem id ancax YouTube ra komo sêr bikir nuşteyê yenê ekran. Sar û çimon ser, mesela sey Dicle Sone ma YouTube ra sêr ken, ez nuşteyê yê eşkena ona biyar sêr ekran, sar û çimon ser. Belê, belê, belê. Sobna kom esto, embazên ercîyayê ki mi xwu vîra mekir, namê şima, nêoz nuştê şima biwanir. Belê. Ez şima r honcî ma vaj kom Zerweş Deza, tera heton Antalya, selam û kilam. Tey seke Antalya de hewa sinîn, ta bû serdin. Zaf serdin o weterîn çin ib, ama binê bû serdin. Ti xêr amê, Zerweş Deza, selam û kilam. Paşa Bel, Çolîg, Çolîg ra ma sêr ken, Paşa Bel, nizdî ra, Allah îzin bid, Huma îzin bid, ez yen Çolîg, ma yo bîn vînên, înşallah. Gaxonê Çolîg, Gaxonê Diyarbekir id xwu hedrî kên, biyerên Gaxon. Paşa Bel. Ti xêr amê. Şairon ma ra, nuştixon ma ra, xoca û ercîyayê Cumalî Karaman, anuk ma sêr ken, ti xêr amê, sar û çimon ser amê, sar û çimon mi ser amê. Belê, ma hê bon, sobna. Ma vajî se, embazêk newe amê, şima siftê program guştarî bikir se, gueş bidi ser se, sinîk mi va, 23 aşma ma ya ver, ruej bad yenî, yanî ruej şeme, program Gaxan, şewê Gaxan esta. Şima pêro pîya eşkenî embazon xwu telefon bikir, komok nizdî, komok biwaz dûr ra zî wa bîyer sar û çimon ma ser, komok nizdî, vajên wa bîyer ina şewê Gaxan, ma pîya Gaxan bibarek bikir, sar û çimon ser bîyerên. Belê, sobna kom esto, ma yê bonce. Aydın Hesbî dewij ma wo. Deza û ercîyaye. Hamburg ra ma sîya kena, xelet nîyeb. Eger namo welat, Almanya Hamburg ra. Selam û kilam. Xoca û ercîyaye koma diyar dûmarê tu, cê tu ya pîrûnir, selam û kilam. Komik ma pîlîr, hurmet kena, koma qicêr bise, yîna yin çin, zaf selam. Ez şima r çi bikir? Ez şima bonir yo şîr nîyo yo kilam biyar se, sinî yo çî biyarî. Ê bin ina yo şîrê mi kom şîr e, nizona ez ê şîrê xwu zî biyar. Gwên şîrin a, rî germin a, hemwelatê min a. Esmer gewr a, çim gulzel a, waştî ela, kêney dela. Sîng sipî ya, mi xwu r dîya, bêrîyê mi ya, zaf ercîya. Gili derg a, altun zerd a, mi xwu r berda, şar ir derd a. alişk meşka, pirî qeytona, çivon xona, day qirbona. Lo tenika, qal şenika, pispelika, wênon kina, willay dika. Pirnik berza, zerri lerza, çivon eza, lez û beza. Dest bazina, qal gazina, rindê mina, cigêr mina. Yoda cîra, çivon lîra, heskerdê macîra, welat xwu ser zaf mahîra. Welat xwu ser zaf mahîra. Guên şîrina. Welat xwu ser zaf mahîra, zaf mahîra. Mehmet Çetin, Mehmet Çetin, ti hey çara ma ser kên, ti xêr amê, saro çimon ser amê Mehmet Çetin. Ez nika Diyarbek, Amed, Kurd von Amed, ma von Diyarbek, Diyarbekir ra şima rê muhabet kena, ganî program. 23 aşmê moya ver, şewê Gaxan maneya roye. Ez aya xebat ser şina yina xebat kena. Şima zî her kes eşkên semê na şewê Gaxana telefon bikir, şima kom kom carê dûr bî se, wa merdim şima bêrê ina şew. Yo şewa 100 ra 100 Zazakî tê qise bina ha, yo şewa o qidîya. Ina şew 100 ra 100 Zazakî qise ben. Şahîro yen Zazakî şîrê xwu wonen, senetîyo yen Zazakî dêronê xwu von, tîyatrocî yên Zazakî kalgaxan key kenî, spîkeris Zazakî qise kenî. Miletê ma e roj zon ma di bina mest. Mest. Zon xwu di mest bi. Zon ma heqeten nasnameyê çi yo. Zon çi, welat çi yo ha. Eger zon tu çin eb se, welat tu çin. Zon ma êr, welat ma sey cî. Yo mileta sey ma bêquwet, yo mileta quwet nîya, eskêr xwu çin, êgî yi pawênî çinik se, zon yi yi pawen. Pê zon xwu ya cuyeyîş xwu dewam ken. Yani bir halk kendi varlığını, geleceğini kültürüyle, diliyle ancak devam ettirebilir. Bizim gibi halklar, Zazalar gibi hele hele, hiçbir savunma gücü yok. Hiçbir başka bir gücü yoksa onun dili onun en büyük, en büyük savunma gücüdür. Dolayısıyla bu savunma gücünü ayakta tutan halklar var olmaya, varlığını devam etmeye, varlıklarını devam etmeye devam ederler. Eğer değilse zaten dilini senden almışlar, coğrafyanı senden almışlarsa, hiçbir savunma gücün de yoksa sen kaybetmişsin. İstediğin kadar ağla, istediğin kadar sızla, istediğin kadar de ki ben şuyum. Tek tek olarak her birimiz çok çok büyük, çok çok büyük, çok çok büyük ama şeyleri hayal ederiz. Hatta dile getirdiklerimizden daha fazla şeyleri hayal ederiz belki. Dile getirmediklerimizi de içimizde, kafamızda, beynimizde, zihnimizde belki isteriz. Ama bunlara ulaşmak için, bu amaçlara ulaşmak için ama gerçekten önce varlığınızı devam ettirmeniz lazım. Varlığınız dilinizdir. Dilini kaybeden kimliğini kaybeder. Kimliğini kaybeden vatanını da kaybeder. Dolayısıyla 23 Aralık Cumartesi 19 ile 22 arası Diyarbek û Amed. Zazay zaten tê cuyênî, nêmê xwu Zazay, enî Zazon ra komo ger e şew 100 ra 100 zon xwu cuyen, 100 ra 100 xwu cuyen. Bêrên ma pîya xwu bicuyî. Bêrên ma zon xwu bicuyî, bid cuyeyîş. Ço her nê ma nî zon ma nuse, nê wonen, nî zî fom ken. Nameyî çi milet beno wa bib. Ço herindê ma nî zon ma nuse, nî musen, nîz wonen, nî zî fom ken. Bêrê zon xwu binusên, zon xwu biwonên, zon xwu fom bikên. Xê şima ço her heston şima, yanî doygu şima fom nêken. Rêzan Rêzdar, Rêzan Rêzdar yo kedkaro emrê xwu, kedê xwu ya, her çî xwu ya, semê zon xwu ya. Haw kar û guri ken. Aw qedî yo kedkarê zonê xwu yo, yo caw sey Ewropa, sinîg mi cuwa ver, penî dêst xwu çep ona da tipya, bütün îmkon xwu mi tey kişt, semê welat xwu ya ez kota rîyer, aw zî şîyo Ewropa, Ewropaya verî zî wetonê tîya tim bi zon xwu cuya, tim zon xwu kelam va, tim zon xwu dêr nuşt, tim zon xwu dêr xwu. Inkey zî Ewropa tim iz honc eynî cuyen, aw qida dewam ken. Yo kesayeto heqeten ez kî bi quwet xwu yo maddî inî karon guron ken. Ez xwu Rêzan Rêzdar nizdî ra sirasnena, Sarconic o. Nê ku têna Sarconic nizdî ra sirasnena, kê xalon min o, kê xalon min o. Her gomak vîncîya ke erzen ez zona. Aw xwu yo kedkarê inî zon o. Ma çi fikir ra bên wa bib, çi partî ra bên wa bib, aw zon xwu nusen, zon xwu di von, zon xwu di wonen û don heskerdiş, pîyer û pîya, ama pîyer û pîya sêr sarî û sêr çimon ma yê. Ma gerek qedir în pîrûn bigir. Gawon Zaza birey Rêzan Rêzdar o. Awi zî şew û ruej her kar xwu di zon xwu cuyen. Inî merdimê ona karker, him sey ma xeftîyên, ê zî o qidîya, him gurîyên, him ayê xwu rêver bên û him zon xwu rêver bên, qedir û qîmet. Ey kî weş ma qîmet yin bigir se, merdî se ma qîmet yin bigir. Belê, ey bimirî zî, inî roşnabêr ma, inî senetkar ma, ozan ma, mon şar ma bi kilamon xwu, bi vaton xwu, bi şîron xwu cuyê. Ama waton û cuyênî ma gerek qet qîmet yin bigir, ew çax cuyeyîş yin id yo tom hema cuyên tedi vînên. Inî zaf zaf muhîm a, embazê. Ti xeyr amê Gawon Zaza, saro çimon ser amê. Weysî Adîgüzel. Weysî Adîgüzel, Sarconic o. Aw zî Ewropa do. Homa sêr ken, rê rê zî mi r nusen. Ê zî ci r nusen. Weysî, ti xeyr amê. Komago cê şimo ya, şima pîrûn, silam, kilam, qijon lona çima, pîlon lona desta. Şima înşallah pîyer ho. Cevdet Özçelik, ti hey Sarcon de komca bira? İlhan Özdemir. İlhan Özdemir, ez xelet nêb, wiz Sarconic, kê Temon ra, eger şaş İlhan mi rê çî nikra se, tiz xêr amê, saro çimon ser amê, ek de sobna cê rê zî saro çimon ser ê. Ew qede yo İlhamî embaz mi Özdemir est, ew semeda, eger ti ey se saro çimon mi ser ê. Ti ey nîs se saro çimon mi ser ê. Belê embazên, ez şima rê yo kilam, eger ez bivîn ez biyar program ser, ma program xwu êr biqên, meqsed mi va ez yo bine hem zon ma qise bik û qal bikir, tim tim ma gereka zon xwu qise û qal bikir. Çond merdim bên wa bib, zaf ferq niken. Ponc bên, şeş bên, hot bên, heşt bên, 10 bên, zaf ferq niken. Wa yo tene. Her yo ma yo ra yo çekuyê zon xwu musên, dewam kên. Muhîm ew kî ma beş kir, her ruej yo merdim zêd kaşêk hêt zon ma kî zon xwu ra hes bikir. Ini semeda zî ma yo raştî tim on sêr zon, ez newe ra dubare kena. Zon ma ancax qedîyayîş yê, ancax pazar yê pê sîyaseta be. Sîyaseto mustakîl sîyaset zazona be. Çi keso bîn, çi partîya bîn, çi hereketo bîn, zon zazon, hendê hereket zazon, hendê dernegon zazon, hendê şewonê zazon neşken bidi cuyeyîş. Ancax pê îdare bikir, pê kar û gurê xo rêver ber, aw xo di şixulnenê. Ini mantiq êr qebul bibiz, raşt û qebul nêbizi raşt ine ya. Ma ancax zazay xo ser dernegê xo, xo ser pêserokê xo, xo ser sîyaset xo biyar pêser se, ancax eşkên xo dewam bikir. Çunkî cuwa ver zazon a xo de dewam kerd. Zazon dewon xo, bajaron xo, sukon xo, zon xo qise kerd, ey ra hetonê ê ruej amê. Sobna mileton nî yin ir medrese bi zon yin kêr a, nî yin ir partî bi zon yin kêr a, nê yî rê pêserok bizon yîn nuşt, dey nuştiş, quwet da ci, nê yîn ra hozan, senatkar yîn cêr paşta ard werte, ew qidîyo çî çin ya. Ancax inî serron peynîyon de 50 serro, yanî Zazayî kî çi hereket Kurdon ca guret, çi çepon ca guret, kom partî bena bi, ey kî zon xwu ra hes kên, eyn zon xwu ancax da cuyeyîş, sey Rêzan Rêzdar, sey ma, sey embazon bînon. Ancax ey, xêj eyn çi ey mileton bînon zonî nida cuyeyîş. Xêj eyn çi ey mileton bînon, name nidona. Ey miletê kî însanê ma zafî xwu yîn ra zon nida cuyeyîş. Ancax eynon se kerd? Eynon raşeyîş, yanî yürüyüş. Eynon şewon, yanî gece. Eynon tey ma vaj pêserameyîş, toplantî kerdî, ma zî şî uca, ma yin bi zon yin guştarê kerd, ma yin bi zon xerîbon guştarê kerd, ma xwu raştîyê yin id, ma raştîyê xwu ma waşt kefş bikir, bivîn û ma kefş iz kerd. Ama ma zon kî dinya ona qirişî şina rîya ra. Îqtîdar, yanî desthilatdarê kom dest se, ew kom zono se, ew zon cuyen, mon eya şêrlîk id, mon eya pêserok id, mon ey kitab id, mon eya derneg id, wertê ey xebat id cuyen, ey kî desthilat nî, sey destirmayê monenê, ey zî watono cuyenê zon xwu don cuyeyîş, ama çîyo kî ey kên qijkek moneno, nireseno pîrû şêlîk, nireseno pîrû ceyon, ew semeda zî hetonê ey weş id. Ew dewam ken, eyn ra pê miletê eyn kom desthilat tu se, serdest tu se, miletê eyn bina tabî ey milet. Wexto bî tabî ey milet, çi ferq nikeno. Yanî bina vira, çi ferq nikeno. E kom mileta xwu xwu ra vîjen, ben e mileta bîn, ijad ben vîn. Ma niwazên wertê çi mileton, çi hereketon bînon id zon ma vînib, ma inî semeda gereka mustakîl, mustakîl, mustakîl kar û xebatê xwu bikir. Wexto ma mustakîl kar û xebat kerd, weş teyna nişen, lengon çînenê, somna bendonî nonê çîya, somna bestênê çîya. Ez mesela tiya xeylêk ên ke dewij min ê. Ez ke ena kamera vîrê biçarnir, ez ra hereket Zazan ar pîyeser, cawo gaza tê kuena wirzina aw tiyo. Şima vînê? O uca yo masa esta. E masa ser mi yo döşeko di dest, yanî ikinci el. Mi guret ard uca vista diyare masaya. Mi yo wergono ikinci el yanî. Di destê. Mi guret, kamera derg bibîn se bendî mi bêr nişan şima kerên. Yo balişne di destî yanî ikinci el. Diyar masaya, masaya kî zerrê salon de, tiya yo salon a. Tiya yo pêkarê Zazon a, yanî dernek a. Etya de ez nika şina xebat û yina. Ah, ona qidîyo ca. Ama tey înson estî, inî çîyon nivînenê, fom nikê. Vonê se, îşte vonê enî nizona çî, nizona komê pê peşteyî, nizona enî estecî, enî eston kueçenî, enî nizona von wazên ma lete kirî, na ti wet, ey qalon qeşmeron a, qalêk belkî yi bîle înon nikên, ey qalon von, wazên însonê sey ma têna yo derdîn zon yino, xerab muejin ra. Xerab çinik est, xerab iz est. Xerab est, xerab her milet id est. Hereketê her mileton xerab hereket est. Ey xerab hereket eger çinê, zaten ey milet ro qedî. Xerab her ca est. Ama cawo ku macîr cîron est, ambazê sey yi şoreşgerî est, ija xerabe musade çina nibnas. Ez ine eşkere dora xwu sîner vona. Cawo ku macîr cîron bixêr, pak nuse nixêrîya. Ez ine eşkera vaj. O êr ez ine ez eşkera vaje, hereketo Zazono newi, hereketo xwuser, awo go rêberê yin ken, yin ra yo zî macîr cîron. Şima eşkên pê kamerona, şima eşkên pê ambazona, pê desirmona, pê dewijon xo ya, pê bajaricon xo ya, dima macîr cîronik şen ça, torkoma nişen ro, çi wen, ça kuen, ça wurzen. Ey ra aw qedî şima eşkên taqîb bikir. Bi ambazon xo, bi dewijon xo taqîb bikir. Ini merdim heqeten Sinî ki tey tey, tey çî leyminon vonê, aw qidi nîyo, aw qidi nîyo. Eger aw qidi nîyo, bone dûmareyê embazê yî kom. Hereket xoser, hereketo mustakîl, hereketê zon Zazayan o, xwu Zaza û mustakîl vîne, zon xwu mustakîl vîne, ama esla, esla, esla bimirizî. Yo tekê ma ra memoniz, ma duşmê mileton bindeston nî, ma duest mileton bindest ê. Ama ey ki pê mileton, pê namê mileton bindeston a siyaset kên û ma siya muecnên ra, ma xerabin, ma çilmin, ma leymin, ma nizona tor inî eya kar û gure ken, piya gêrên. Nizona eston kueçên, nizona estecî yo, nizona çi yo, ey giz xwu xwu xapînên, tarîx iz yo ruej eno ef niken. Ez vona wa yo ruej emir mi, semê zon min û miletê mi. Ez bütün her çî, qicê xwu, may, pî, çi bena bi, pîrû dona kişt yo per, welat mi, zon mi yona per. Ez caw gi nika tê ini gure kena, ini caw in rehet nû. Her carmêrd nêşken iz nî kar bikir. Her merdim iz nî kar nîken. Ew merdimo ancax, ancax beşko qijonê pîrû milet sê qijon xwu bivîno. Cinîyonê pîrû milet sê cinîyonê muay xwu, wayanê xwu bivîno. Her kuê xwu, her deştê xwu, her awê xwu, her înê xwu, her çimê xwu, edê xwu bivîno. Edê miletê xwu bivîno, ew ancax eşken enî kar û gure bikir. Vêşan bimon, têşan bimon, leymin bimon. Çiyo en zor, rapon bur, hepisik, çi ben wa bi. Kom çiqli siya muecna ra bimuec ra, neşken însano enîyon ver, onî enîyon ver, sêr pey bimon. Raştê yo a, didi nîya. Raştê tim tim bena zelal. Ro erê yo xuy raştê esto. Ro erê bena zelal. Cey xu gina, hedê xu gina. Fatma Demir, ti xeyr ame. Hecê Anak, ti xeyr ame. Fatma Dalgıç, ti newre xeyr ame. Süleyman Yıldız, ti xeyr ame. Ahmet Zaza Gündüz, ti xeyr ame biro delal. Ama tê Çolig ra ma sêr kê. Bimonên weşî, ez ke şima rê yo bon qeyd mi çi esto se ez yo çî neşir bikir, ma program xo êr tamam bikir. Ez şima pîrû wonina rojê 23 aşmê moya ver, rojê Gaxan, sernewîyê ma Zazan, kerem kên biyerê. Çi esto tiya de vinire. Ez yo kilamê Sevgi Yurtsever biyarê ma ey ra program piya bigir. Kêna Dersim çimurî şawa, tewte ve sorî heyra, dîna dotê ma çere heyra, tewte ve sorî. Ti kî şona aşme ver bena, tewte ve sorî heyra. Tîjar kena roştî dim dana, tewte ve sorî heyra. To kî şona aşme ver bena, tewte ve sorî heyra. Tîjar kena roştî dim dana, tewte ve sorî qurban. Çêna Dersim çimurî çaka, tewte ve sorî heyra. Kurmancîye torî dindara, tewte ve sorî heyra. To kî şona jêle berbena, tew tew ez to rê heyran. Dujgin sono beno sirnêno, tew tew ez to rê heyran. Ti kî şona jêle berbena, tew tew ez to rê heyran. Duzgin sono sir beno nêno, tew tew ez to rê heyran. Ti kî şona jêle berbena, tew tew ez to rê heyran. Duzgin sono sir beno nêno, tew tew ez to rê heyran. Duzgin seno sir beno nêno, tew tew ez to rê heyran, ez to rê qurban. Sir mebênê embazên, şêrê de hona bîrê. Eger şima benê sir se, sirrê miletê xo û zonê xo benê. Şima bimanê weşî, hetonê yona rey, hetonê yona rey, şima weş û war ib, her wext şima, her dem şima bicuyî bi zonê ma, o qidî yo wext, saet weşî, emir dergê û bereketê bi zonê xo, her çî bi miletê xo, bi şarê xo înşallah. Ma yo roj mutlaqa, ama mutlaqa pêser. Ama mutlaqa ma pêser. Sego Yilmaz Güney nêva, ama mutlaqa ma pêser. Eger ma beşkirê ini fikir id, ini aqil id, qadro xo tamam ik, qadro xo fedekarê bikir. Ça lazim ise îca bikir. Çi vîn se ey pê ey îdare bikir. Non wişk se non wişk, têna awk se têna awk, têna nefes se têna nefes. Eger ma ona qidi kar bikir se ma kuên ser. Eger ma vaj ma hem xo rind bicuyî, ma hem xo xo bicuyî, ma hem rind bicuyî û ma miletê xo, zon xo zî azad bikir, xo xapîneyîş. Înşallah ma xo nixapînin, înşallah şima çoz xo nixapînin. Û semêd her çîyo raşt, çîyo raşt ra, çîyo xas ra bimonê weşî.